бар насайын иншалай жиылышып, татар дүниесінә қараған аңа мөнәсәбәте болған лекциялар шикелле инде кыскача сөйләп, шундый планнар бар иншалла. Һәм беренче лекциябыз турында гомумән инде темаларны яктыртырга, инде темаларны сөйләргә озак кына уйлаптырдык. Һәм башларга уйладык татар милләтенең башка төрки халыклар арасында тоткан урыны һәм татар халкының таралыш киңлекләрен сөйләргә дигән фикергә килдек. Һәм алга таба иншалла без уйлыйбыз сөйләргә шулай ук дөнья күләм танылган татар кешеләре турында. Аннары сез беләсез инде 30-нчы еллар ахырындагы Советлар Союзындагы репрессиялар һәм анда шул репрессияга эләккән татар зыялылары, ягъни татар язучылары, мәшһүр кешеләр шундый танылган бөек кешеләр турында. Моннан тыш Казан университеты турында. Бәлки сезгә кызык булса, 20-нче гасыр башы татар әдәбияты, чөнки ул иң көчле чыр булып санала, 6-нчы чыр татар әдәбиятының, һәм андагы шундый мәшһүр танылган безнең әдипләребез, әлбәттә Тукай, Галимҗан Ибраһимов һәм Фатиха Мирхан, бәлки тагын берничәне өстәп теге вакыт мөмкин исә. Татар театры һәм татар рәссамнары кебегрәк темаларны уйладык. Бәлки сезгә сезнең үзегезнең нәрсәдер беләсе килә, нидер темалар кызыксындыра. Мөмкин булса хәбәр итәрсез, без аларны да аларга сөйләшергә тырышабыз. Шулай итеп, башлап җибәрик. Беренчедән, һәм мин тиз генә сөйләп китәргә тырышамын, ахырдан тагын сорауларыгыз булса, сорауларыгызны истәп тотып, ахырдан сорауларыгызны бирерсез. Мин теге белгәннәргә җавап бирәм, белмәгәннәрне анарысын сезгә укып, яңадан җавап бирәмен. Шулай да җавапсыз калдырмам. Һәм инде ярар, башлап җибәрик. Беренчедән әйтәсе килә, хәзерге вакытта бөтен дөньяда 30-га якын төрки халык бар. Һәм шулар арасында татарлар да. Аларның 6-сы бүгенге көндә үз дәүләтләре бар аларның. Бу Төркия, Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Азербайҗан һәм юк, таҗик, алар төрки халыклар түгел. Һәм Туркменстан. Шул алар бу алар шуларның шул 6 илнең берсе генә Төркия генә элегендә дәүләтле булган. Калганнар исә беләсез, Советлар Союзы таралгач, ягъни 20-15 ел элек кенә шул үз мөстәкыйль дәүләтләрен булдырганнар. Һәм менә бу аларның байракларын сезгә күрсәтәм. Шулай итеп, алар төрки халыклар төрле җирләрдә таралып яшиләр һәм менә сезгә шундый сорау. Ни өчен без аларны берләштереп төрки халыклар дип әйтәбез? Аларны нәрсә берләштерә? Нәрсәләре уртак? Менә дин буенча әйе күбесе ислам динендә, әмма бөтенесе дә түгел, чөнки бар
yoqincha hozir Aziyani yoqincha mana bunda karta. Ya'ni bu mana bu qarata, mana bu Sibir yaqinidagi Türk mana bu yoqlarda bunda shaman dini ustunligida ham bizning gagavuzlar, degan xalqni bilasiz, olar edi bizning xristian dinida. Hem Tatarların da bir gülüşü Hristiyan dinde. Hem Allah da var biz onun turunda cilap gidermiz. Şolay da kubşilik Müslüman. Hem bayraklarında da onu şağıldıralar. Yani şu Hilal, Yoramay, Mehtemizin bir yıldız bayraklarında bulan. Mın hattı şıtanın versiyeler. Yaxşı. Tağın kilip şağış birleştire, yani bir tağırdan kilibiz. Hem şunun için dil ortaklığı da kilip şağış, hem ışanlılar. Şu vakit, yani evvelki tarihte birge yaşayanlar, bir ışaş ışanlılar. Hem şunlarının bir şundayı ölüşleri, kuktüs, yani Türkiye halkları için has, hem onlarının izgi düşleri. Çünkü Türkiye halklar bilgen bir şey dalada yürgenler, yani onlar kuşma durmuş olup arganlar. Hem kup vakitlerin zengin kup aslında ütkergenler. Şunun için kuktus, onlar için izgi bulan. Hem Türkiye halklar özlerinin kilip şeyleşin belli de Ağ buri izgi ana buri deyip eyteler. Hem şunun için ağ buri de bizim için bir mühim simbol bulup sanırım. Bundan dış lelerini bilirsinizdir indi. Tatarının da başka bir tık lele. Lele şeşegi, o biz Tatarstan'ın biz şimdi kazandığımız bizim kub vakitte şu lale emblemasın kullanmaya çalışalar. Yani şu Türkilikke basım yasa, Türkilikni istedik. Hazır biz, biz sizge hazırladık video. Hem bunda siz görürsünüz Türkiye halklarını. Etken şu kızla yakın. Ne bu üstü pişmaklarsız, kureşemsiz onların payısı Türküm'ye kirgenim. Hem bu Türküm'ye ne istek kaldırız, onlar bunu Türküm'le tanışılaşırız. Şu, hem mene biz eğitip gitken Kuktüsü turunda, Oğburi, Leyselelen, Hilal turunda, şu Yoramay turunda, İhtibar ettiğiniz kaysısının, kaysı Türkiye halkının bayrağına bu kırgen. Yaşı mı? Buram? O kaydı. Thank you.
халықлар
tilləri ayrı bittəgi ayrı bulsa da, onlar bir türküm içində bik yaxın. Yəni, bir türküm içindəki xalqlar bir-birsini bik yaxşılanmıyıq, bik jəyli. Şu, eytdim, şu başlarını ayrı qoruyurlar bunlar, bunlar türkümünə, həm onlarını sanıyorlar Bulgaristan'dan Bulgaristan Türk halkını, Türk halkını doğrudan doğru bunları yani hazır ki günde saklanan ve şivaşlarda. Ama eğitirge gerek, onların Bulgarlar, onlar bir gelgen idil, orta idil boyundan Мен сізге көрсетіп әйтілерді түркі халықтарына бұл территорияда бүтін сібірге келіп шығыштар, яғни тарихлары білеріне бұл жерден келіп шыққанлар. Һәм алға таба алар көшкенлер күн батышқа таба. Һәм анда тараулардан түрлі жерлерге қойбірлері келіп қойтып, тегі соғыштар білер, барғандар күн батышқа таба. Қойбірлері тегі жеңілер ұтылып шында қалар, ұтылып қаланыр, яғни соғышқан жерде. Қойбірлері кері қойтып кеткенлер. Жылай деп, мұна бұл жерлерден олар бүтін дүнияға рецепт табыла тұрғаныр. Жылай да көп үшірақта мұна бұл территорияларда территорияларда ешілер. Шулай бит көпірек түркі халықлар, яғни түркілері дегенде есе дәулеттері деген шулай бит түркіленіп қалғанлар. Һәм мен айта башладым бұлғарлар турында. Татарлар, яғни біз, біздің қазіргі дәулетіміз етсек Татарстан болған жерде ғасырлар бойы дәулетлі болған халық. Һәм ең бірінші дәулет барлыққа келген, шул 7-ші ғасырда ол онда оқу бұл. Нәуінде біздің түрше Идел-Ural басқа уақытында болған бейік бұлғар дәулеті. Һәм анарсы, олар Идел бойынша үскерек мініп, Бәлкі сіздің қатыда яқшырақ көрінеді, шынки анда бәлкі елғалар көрсәтілген. Идел бойынша үске, Идел ауымы бойынша үске рәкмініп, олар Иделінің ұртасынан келіп жеткенлер, хаманда түпләнгенлер Идел бойы Бұлғар дәулеті болады. Хәм ол біздің үшін, шо біздің бұрынғы бабаларымыздың бірінші дәулеті болады. Һәм нәк мұна шул дәулеттә ислам дейіне рәсми рәуіштә қабыл етілген татарларда 922-ші елда Бағдат халифәлігінен жіберілген уәкілдер Ибн Фадл десіп өсіп, біз Ибн Фадлан деп ұзады. Оның башылығы білән елшілер жіберілген, һәм олар білән ислам дейіне қабыл етілген. 922-ші елін істе қалдырақыз. Шыл әмі аңаршы да ислам дейіні енді көре башылаған, шынки бұлғарлар олар сәудеге қолып. Бұлған әм әр уақыт ергендер сәуде білен шыл Бағдат жерлеріне, шыл көбірек күнгепқа түшкенлер, әм Европаға да ергендер сәуде білен, сәуде шырпілен. Шынки білесіз енді күн үшкеткенлер, күн гіне түгіл ұрмандар болғайш анда жәнетлер, яғни мех кейлер, тұрларының аларыны фүр, мұна шыларыны үшкеттіп, олар сатқанлар. Европадан бір нәрсе болмаған, олар үшін бұл бек зұр затылы әйбір санаған, һәм олар бектілеп алғанлар. Яғни, бұлғарлар енді шул ұртаға сұрларды,
yakın kabasıklardan da ilklere. Şimdi yürü başlayanlar dünyaya üzerine hazırlar. Şunu bilen beylen kodeks humanikus latin kapşak tümünde sözler çıkan. Yani Evropada ne bu sevde boyunca aralaşırlar. Tıgı tilini bilmişi, aralaşı bulmayı, şunun için mahsus sözlük kesilgen kodeks humanikus deyip atalar. Latinşe kıpşakşı. Hem de biz kildik kıpşaklara. Kıpşaklar ol şulay türki kabile, yani bulgarlar. Kıpçak. Ne biz türkümlerine neyle bak? Neyle bak? Biz bir türkümlerine karada katılıyız mı? Neyle söyleyeyim? Tatarlarını kırttık, bu videoda tutun, Tatarlarını kırttık kıpşak türkümler, hatırlıyorsunuz mu? Tatarlarını, başkırtlarını, onda kırkkenler kırık Tatarlarında, Kazaklarını da kıpşak türkümü. Kıpşak değerine çalışacak. Bu kıpşak. Bu kıpşak, bu başka. Bu başka. Bu kıpşak türkümü, kıpşak kabilesi. Kabile. Kıpşak, nasıl yedin? Ne bulgar mı? Yok bulgar mı? Bulgar Türk yörgenleri. Bulgar. Eğer ar o kışı diyen söz, ir, ar, ebul, bulgar Türk yörgen kışı. Yani onlar hem de... Eğer. Ne bunun turunda, eğer de tülesegiz, minden materyaller var. Ben sizge de onu çiberi alam, alam tüge kızıksansanız. Mailga, ansın tüge, hazır tirenge kırıp sürü başlasam, bir kukke uzakka gitesin, kaytasınız da gelir. Şuna eyde başladan kıpşaklar durumda. İndi bizim adam bulgarlar tüplengenler. Onlar da kirgenler bu şirge durur. Ol idik boyunda indi yaşayanlar başka halklar. Nindi halklar? Fin-Ugurlar. Hazır Gımarilar, Udmurtlar, Finlandiya'da, Hungary'da, Hungary'a desiniz, Vengriya'da yaşamışlar, Romanya'da yaşamışlar. Onlar bütünse fin-ugurlar. Hem onların tübü bulunan nefine şu orta edildi. Onda bizim bu oralar kigen, onlar birge kuşulmasalar da ayrı durmanlar. Tübü sen fin-ugur da ben bulgar deyip ayrı yürmeyenler olur. Onlar aralaşkınlar. Şunlar hem şu neticede bizim tülge onların təsiri bulan. Şunun için Tatarlar, ne İlhan abi eğitim bitti bir tapkır, Kazan Tatarları şe deyip etemiz, çe deyip etemiz. Bu ne işin şıla kile? Bulgarlar, şu ne Finugurlar bilen koşulur, onlar şe, onların ne şimdi sözlerden şe, je, jile, deyibiz, şile, deyibiz, şe, deyibiz, kıpşaklar, onları kilgenler sonraq, 7-8 ғасырда һәм алар килеп, алар чи, чи. Менә шу һәм менә шу кыпшаклар нигә салган хәзерге мишәр дип әйтәбезме? Мишәр диалекты. Менә мишәрләр безнең кыпшакларның турыдан турылары. Ягъни алар кушылганнар әлбәттә булгарлар белән, әмма телләрендә менә бу чи, чи ул сакланган. Һәм без әйтәбез бала, ягъни әдәби телдә бала, мишәрләр әйтә бала дип. Yok ol bala de. Ne bu ulaştırma ol bulmağın. Yani mine şu anı tügelekre gidip eydu. Ol şulay Fin-Ugurlardan kile. Ol Bulgarlardan hazırlı öde getirgen bu şey var. Başka Türkiye halklarda ihtibar etseniz olay deyip sülaşıp şey yok. Yani Türklerde ne olar saç diler. No saç. Saç ne bu bir saç? Evet. Yani aytası kile çi olardır. Hem başka Türkiye halkları da çi, çi. Kazaklar bütünlüğe çi deyip kene, tıkı çi, çi deyip kene sileşeler olardır. Tıkı yul de bekliler, çul deyler olar. Olar da bir grev okup. Hem demek, ne biz kilip çittik Tatar halkının tamırlarına. Yani hazırgı biz minden işe var Tatarlar, bizden tamırlar kile Bulgarlardan, hem Kıpşaklardan. Hem onların kuşulmasından Tatar edebi tili formalaşa başlanan. Ama o vakitte de Tatar edebi tili tugul, o Tatar milli tili bulan. Hem biz
kişilerin hem kömeyti alamaya ne işin halıklar bu şey pürgenler. Siz ne şekildesiniz? Burak nasıl? Hayvanlara aş. Hayvanlara aş. Yani başlıca atlarla. Çünkü atlarla atlar görenir. Atlar aşırmış atlar. Üzerine aşırsalar kimler? Güzel, ya aşlar bitir gelirler, sizde kan gelirler öden. Ama üzerine çeşme gelirler bu vakitlerde mi? Aşlı çeşkenler mi üzerine? Mene bu şey şu, o linde yurtta, yurt, utrak namlısız mı? Yani bir şeyde utrak kalıyor. Mene indi ekrinler, akrınlar mene şu utrak tırmışka kuşu bilen, indi şeşe başlaganlar. Yani жай күні шешкенлер, қыш күні жүргенлер, сондай әкренлер, һәм инде ахырдан утрап тормышқа күшіп өткенлер. Ләкин күшмә тормышылы барғанда жерләр, яғни атларға да яңа жерләр, яңа үйлер, һәм аларға үзләренә дә теге бер жердә йортлар түзелер. Һәм башка кабиләкләр дә аларны борчый башлый, алар күчәләр. Ягъни һәр вакыт яхшырак тормыш, яхшырак җир дип безләп шулай йөргәннәр. Кеше минемчә һәр вакыт шулай эзли. Хәзер дә бәлки күп очракта яхшыракка омтыласың. Шулай бит, теге начарлыкка теге аска төшәсең килми, өскә күтәреләсең килә. Шуның белән инде Болгар дәүләте булып, аннары бу территорияга кереп китә инде Алтын Урда, һәм Алтын Урданың бер өлеше булып кала бу безнең бу җир Урта иде дип әйтик. Һәм алга таба инде Алтын Урда таралгач, анда безнең була инде дәүләт. Казан ханлыгы. Казан ханлыгы. Һәм инде бұнан бұнға не бұл шәһәрлік, не бұл дәулетшілік, ол қанға сіңген, ол оңға сіңген. Енді олар өзлерін цивилизацияны қалық деп, енді цивилизацияға ие болған қалық деп санаған уақытта. Біздің ненде уақытға қалардың 1552 жылда? Яуыз Иван, Яуы Бала, Қазан ханлығы. Һәм бұл жерлер бүтін сүйтіше Рус дәулетінің қолына. Һәм енді міне бұл татарлар, бұл мәғрур, ғұрур халық, олар кімдіңдір қолына түше. Бұл нешлет алар, бұл аларны башқа жерлерге көшерге мәжбүр еді. Көп кіші міне шында бұл бірінші дұлқын Түркияға кетушілер. Яғни шол 16-шы ғасырының ортасында көшіп, көшешілер бек ауыр уақыт болған. Біріншіден шол зұр халық бірінші дұлқын болып Түркияға көшелер. Анары қайбір кішілер, ғайлы білер көшіп кетті. Мына мында әйтсәм мына шу Қытай еліне. Күншығышқа арақ күше, яғни ұрдарақ, асқарақ күшеді. Чөнки Мәскеу мында, Мәскеу яғына кетмейдер, Мәскеуда кері яққа кетеді, Мәскеуден қашып. Қайбір үліші ісі, мына шуында қалған, шу территорияда қалған кішілер, олар енді екіге айырылады бейтек дейін бүйінші. Мына шу дейінге тағын қайтабыз. Қала бір үліші мұсылмандар болып, һәм бір үліші христиандар болып. Чөнки мұның көп сәбәбләре бар. Біріншіден күшлер шыққандығы болған, һәм яңа мүмкіндіктер болған, ашылған. Яғни сен мені христиан дінін қабыл ет, сенға шундай, яғни сен жеріңе әзірәп тудейсің. Сен, мәселен, мұсылман туғандар болса, ол бірсі өлсе, аның болған байлықтары сенің көше. Шондай қызықтыру болған. Һәм шуңа қызығып, қайбір кішілер үшкен юғалтқанлар дейінлерін, шоның білен тегі рус білен құшылып, тілерін юғалтқанлар, әмі фамилияларын сақлағанлар. Татар фамилиялы рус кішілері бар. Тургенев деген язушыны білесіздер бәлкен, Тургай.
Шул Рахманинов. Я Рахманинов. Зайнетдинов. Бізді байды мәктәпте Зайнетдинов. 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 Хазір қарым папа болған екен білері елі. Түкі Зайнетдинов папа мысың? Әйе. Шул Юсуповлар, анарысын әпчерінлерден бірілеші татар болып қалған қайбірлері христиандықтан көшкені. Шул, яғни, олар бік көп. Оның бойынша да айрым лексі бәлді өткеріп болар тігі бүтін қызық нәрселерін сөйлеп, ескерді сөйлеп ұшынсақ. Шулай етіп, бірінші мұсылманлықта қалған дейдік. Хәм олар көп ұшырапта нешек қалғанлар, олар болған жерлерін, недетір байлық, бәлкі байлықлары болған шоу байлықларын беріп, яғни сатып алғандар өзлеріне рух иреге, жал иреге. Яғни көңіл білен бейленген біздің дейін. Көңілімді сатты кімдір, әкімдір өзінің байлығын беріп, көңілін сақлады. Хәм тағын етірге керек, мен әйттік бет көңіл дейін ол көңіл білен бейленген. Тіге, мен мені кеше мұсылман едім де, бүгін христиан қалып өттім де, болды мен христиан деп кіні төгілі. Ол бек ауыр уақыт болған, хәм көбісі кері қайтқан, кері мұсылманлыққа қайтқан. Андылар қазан артында, мені қазан тересінде яшаушылар арасында бек көп. Яғни, оларының документларын архивта текшіле башласам, олар тіге, менде дір марфылар маңында ма, тіге, әлі иванлар, нәрселер ма, қазір енді олар татарлар. Яғни олар кері, олар мұсылман боларап түгіл, олар дегенде оларың бабалары, бабаларының бабалары. Олар мұсылман болып түгіл, христиан болып тіркелген. Әмі енді олар көшкенлер яңада мұсылманлыққа. Шул, яғни бек жәлі болман. Міне бұл оқиға татарларыны дейін бойынша екіге айырап. Күрәшін татарлары һәм енді башқа татарлар мұсылманлар дейдік. Міне бұл жүрек, күрәшін апаларының костюмы дейді. Міне, сіз татар костюмлары көз алдына кетіресіз дейді. Қалфақлар, мұнда қалфақ ең, көлмек, яғни езу башқа, тегі біздің кеші өбілі, олардың көтен кәбілін, шылай? Түсілер, қарағыз түсілер, яғни қызыл көп, хәм шындай көзге бәріле тұрған түсілер, шуар, шындай қызыл көп рәлі, сарға да бар. Қызылда бар, мен шындай, яғни түсілердері, хәм қамзул, бар ба қамзул? Қамзулары ел? Қамзул. Қамзул. Біздің татарда қамзул. Ерті байып қамзул. Жакетлар. Мен шын. Мен болды, бұл. Мен алды, мен алды дегенде. Артында бар. Артында шылы бапа. Бұл артында не? Әйел. Ел, бала түгі. Бала түгі, ұлапа, аяғында. Шапата. Татар бұл вақытта енді итіклер кейі. Бұл заманда енді итік, күн итік, бұлайында түгі. Шыға бұра енді... Енді бұл ғар вақытынан ол кейі. Бұл шақ қазаны, маң қазаны ба шын? Бұл әйі, ертібар, бізді қазір, бізді әдебиеттен мұсылманларда ұлды нәрсе ек. Яғни нәрседі не үшін шылай болған? Тіл бір, әмі дейін ойыры. Хәм шының үшін олар изоляцияда ешегендер. Олар бек аралашмаған мұсылар білімді бек еқші мәселетті тұрмаған, хәм мұсылманлар білімді. Шының үшін оларының тілдері мұна бұл консервы шекілді дейдім. Мұна шың уақыттағы тіліне олар шылай ирақ сақлағандар. Яғни біздің көп бар тілде олымалар ғарәп тілінен, фарсы тілінен, дин білен ғарәп тілінен кірген, сәуде білен фарсыдан кірген, фарсылар да мұсылман, ғарәпләр де мұсылман, біз олардың аналашқанымыз.
Әм кирәшин татарлары, кирәшиннәр алар белән аралашмаганнар, чөнки дин башка, ни өчен алар белән аралаша? Аларда гарәп алмалары юк, фарс алмалары юк. Аларда шул татар сүзлеге, төрки сүзләр дип әйтә. Һәм аларда шундый кызык сүзләр саклана, мәсәлән, танык. Без шаһидебез, аларда танык. Ягъни тону сүзеннән танык. Менә теге сакланган сүзләр борынгырак сүзләр дип әйтергә мөмкин. Һәм аларның культуралары да күргәнегез күрәсез, киемнәре дә аерыла, һәм культуралары да, биюләре дә, җырлары да, ну, җырлары нишә бар шундый бит. Һәм алар шулай җир дип сөйләшәме? Теге жүк, жүрек, жүк дип шулай дип сөйләшәләр. Бик жена бит күп. Ну, ләкин алар христиан булса да, аларның телләре мин үткән елдан аларны бик аралаштым. Казанда шундый ки урысча ишетәсен татарлар арасында. Алар татарча ишетә. Аларда юк. Татарча. Алар татарча ишетә. Әйе, менә теге төрле сәбәпләр белән күчкәннәр булса да, аларның бабалары христиан динендә, алар безнең халык, без аерыларга тиеш түгел, чөнки безнең телебез бер. Ягъни тел ул бик зур көч. Ул халыкны берләштерә. Шул тел ул халыкларны дошманлаштырырга мөмкин. Шуңа күрә тел бер булганда без дус яшәргә тиеш һәм шулай ук без аларга рәхмәтле булырга тиеш. Алар телне ныграк саклаганнар әле безгә. Ягъни Казандагы кайсылар татар булып торалар. Татарлар белән күбрәк арашалар. Әле Георгий Бушерби. Ул там татар кеде. Һәм әйтергә кирәк, татарлар дигән кирәшек кирәк дигән итте алай. Һәм әйтергә кирәк, Кирәшен кызлары күбрәк татар егетләренә карый, кирәшен егетләренә Казан, ягъни татар кызларына кызларын сайлана торышалар. Ягъни алар барыбер бер-берсенә тартыла. Менә бу кирәшеннәр турында сөйләшә булдык, һәм костюмнарында карадык. Шулай итеп, без бит нәрсә турында сөйләшә башладык. Күчү турында, әйме? Теге Казан ханлыгы яулап алынгач, беренче дулкын китә Төркиягә, тегендә күчәләр, монда күчәләр. Бу күчү ул һәр вакыт булган. Әгәр дә авырлык, ниндидер авырлык килә икән, халык моннан теге әгәр дә мин моны кабул итмим икән, мин моннан ераграк торырга тырышам. Дөресме? Яисә мәсәлән, монда фонтан атып тора, мин аның суы ошамый. Мин ераккарак китәм аңардан. Сез, мәсәлән, сезгә ул ошамаса, сез ераккарак китәсезме? Шул мәсәлә. 1897 елда халык менә Россия империясында, ул вакытта империя башлаганнар халык санын алу. Халык исәбен, санын исәпләү. Ягъни Сенсус. Сенсус? Да, мы не видим. Дұрыс па? Русияда да бар. 10 ел сайын болады. Бізде 5 жыл. Шул вақиға хабары таралғаш, татарлар, олар нинди нәтиҗә ясыйлар, әгәр дә безне ясап алалар, менә шундый татар шундый яши намаларның саннары шул, димәк киләләр дә керәшен ясыйлар, киләләр дә христиан ясыйлар, дә русын ясыйлар. Миңа рус булу кирәкме, миңа кирәк түгел, мин киттем, сау булыгыз. Шунда башына инде икенче зур шундый дулкын Төркиягә, һәм шул вакытта күчә башлыйлар Финляндияга. Шул 19-нчы гасыр ахырында күчә башлыйлар һәм игътибар итәргә кирәк, Финляндияга күбрәк менә Сайын Уропадан сорарсыз, анда күбрәк Нижгар татарлары да дип беләм, Нижний Новгород. Сыңгар деген еләр кем, сен белән башлаганча, Нидзигар ауыл сергачы. Сергачылар. Күбрәк менә шул ауылдан сергачылар безнең Финляндияда. Шул бик безнең бер укытучы бик аларны ярата шул сергачларны һәм бик көчле янып тора торган мишәлләр ди инде аларны. Ягъни теге мишәлләрнең дә мишәлләре ди инде. Шул ягъни шул вакытта да инде игътибар итегез таралар татар.
телендә Финляндияга киттеләр, Төркиягә киткәннәр дә, хәзер дә киттеләр. Һәм алга таба безнең 20-нче гасыр керә. 1900-нче еллар. Нинди вакыйга була безнең революция, шулай нык итеп бәргән татар халкына һәм безнекеләр инде күчәләр. Чөнки Башта Кытайга күчәләр, Кытайдан кайберләр шунда кала, хәзер дә яшиләр шул Синьцзян, Уйгур автоном республика ярмаларына. Территория дигәндә. Шул Кытайга зур өлеш Кытайга күчә, һәм Кытайдан кайберләре тарала Кореяга, Японияга, кайберләре Кытайда кала, һәм аннары соң инде теге Кытай беренчелек булса, Кытайдан икенче баскыч булса Корея, Япония, өченче баскыч инде була шул хәзерге без булган Америка Кушма Штатлары һәм Австралияга күчәләр. Türkiye aşağı kubrak kuşengenler değil mi? 50'den sınırdı, 50'lerde kaçtılar, 40'larda ailesi gittiler. Kıtay komünizm yani, olarak alıp Türkiye'ye gittiler. Şu yani Kıtay, Kıtay'dan kalışılar bulan, Japonya'ya kuşuşlar bulan, Kore'ye kuşuşlar bulan. Onlar sen kaysi bir ölüş Türkiye'ye? Bu Türkiye'ye 50'li yıllardan sınırlar kaçan mağdurum kildir. Bu indi 20. Masır ortası. Һәм андара, анда шулай төрле сәбәпләр белән, шулай яхшырак җирләр, җылырак кояш эзләр. Без хәзер монда дигән дигә. Без менә аны карадык. Ой, шундый ки икән. Менә мана яңа. Европада менә шул Финляндияны әйттек. Аннарсын безнең Болгария дигән дәүләтне беләсез бит? Алар теге бөек бу хатырлыйсызмы? Идел агымының астында дип әйттем, бөек болгар дәүләте булган. Менә шул шуннан да аерылып киткәннәр, кайбер өлеше киткән Урта Идел буена һәм хәзерге инде теге Идел менә Идел буена булган шул татар башкортлар алар шундай яшәп калганнар менә чубашлар яшәп яталар дигәндә һәм бер кеше киткән шул Европага һәм Болгария дигән дәүләт төзегәннәр. Ягъни аларда бар Сабантуй бәйрәме. Сабантуйны бәйрәм итәләр. Бу нәрсәне күрсәтә? Бу менә шул төрки халкының теге Сабантуй нәрсә бәйрәме? Хәзер ул шәйшүнең бөтен бәйрәм итәләр, ягъни бөтен нәрсәне утыртып бетердек, Аллаһка шөкер дип бәйрәм итәбез дип әйтте. Ә элек ул булган ничек җәйлеккә әйттем бит шул утырак тормышка күчү алдыннан шул җәйлек җәйләү дип аталганнар. Шул җәй вакытында бер җирдә төпләнеп, дедер игеннәр чешеп, менә шуларны карап үстереп, аннан соң кышка таба яңадан атка утырып киткәннәр. Һәм менә шул әзерлек алдыннан, ягъни тикшерәләр, бөтен әйберләре яхшымы, менә шунда сынау шикелле бәйрәм булган. Һәм ул менә хәзер безнең Сабантуйга әйләнгән. Менә шул яз ахырлары, җәй башында булган бәйрәм. Ул менә бөтен төрки халыкларныкы халыкларда дип әйтик булган һәм хәзер дә бар. Менә бу Болгариядә яшәп эшләгән хәзерләрдә телләре сакланмаса да, телләре дә һәм диннәре дә христиан диненә күчкәннәр. Әйләнә тирәдәге халыклар менән бергә шул әйтәсе килгән фикерем
Польша, без видео ролика, хотелось бы Польша, Литва, хам, Беларусь, это там на раба, Аларшуна, Мишкенна, что у того зачала сорвать на Васарда, хам, тебе речь посполиты была сложная, але тебе татар на раба были лишь одна кика, а мандат ты приехала инду Польша дальше, але это программа. Алар кубрек, чи алар кубрек и балканы объединили. Хем, дизнем нашу Туркеде, дизнем Америкада тралар диаспора татарлар, татар диаспорасы, Финляндия дашулай, Австралияда, Туркеде әлбәтте, хем мен біз әйткен Польша, Литва, Беларусия, яғни бүтін дүния бойынша таралған. Мында былай да түркия халықтар, Өзбекстанда да бар, Қытайда да бар, Канадада да бар, Канадада да бар. Яғни мен шундай таралыш кеңдігінде яшаймыз. Хәм әйтерге керек, менә сезнең тілегезгә игътибар итсәк, сезнең тілегез күбрәк сез саклауга тырышкансыз аналарыгыздан, аталарыгыздан алган телне. Алар исә саклауга тырышканнар аларга үз әтиәнеләре белгән телне. Ягъни шул 100 елга якын әүәлге тел ул сездә саклана хәзер. Казанга теге килсәгез, менә Рукия апа әйтә ала, теге бәлки тиз генә аралашып китә алмыйсыздыр, бәлки сездә ниндидер сүзләр бар, һәм ул һичшиксез бар. Тегеләр хәзер уйлап карарга кирәк дип торалар. Алар бер сүз әйтәләр, мәсәлән, трафик дип әйтәм, бүкү диләр хәзер. Яғни, ол соңғы уақытларда бұрынға келген сөз, шол бәлкі соңғы 5 жыл уақытта тегі машиналары көбейген де, бір жылға сені башлаған әріп бүкілер есімі. Яғни, тегі юлны қаплылар деген шекілі. Пробка. Пробка. Яғни, әйтесім, келген сөзім, сіз қазіргі заманда, қазіргі уақытта Татарстанда яшеуші татарлардан нәрсе білер айрылысыз? Сіз қазір шит халықлар білен әйләніп алынғансыз, яғни сіз өз дәулетті түгіл. Шының үшін болған қадарысын соқларға тұрышасыз. Өз балаларыңызға өзегіздің білгені үйретірген тұрышасыз. Шыны соқлап қалу. Хәм, әгер де сіз өстірерге тұрышасыз екен, ол нәрсәдір көшілерден оларға мүмкін, һәм енді әкінде юғалта башлы өзінікі милли түсін юғалтырға мүмкін. Әлбәтті, мұны бұлдырмас үшін болғаны сақларға керек. Татарстанда неше болса да тегі дәулет бар деп етегенде, ол тіліне өстірілге тұршалар. Шынки тіл, табиғи рәуіште ол өсәрге тіліш. Шынки ол исән, ол тілде аралашмасан ол өле, ол ескіре, өле ол керек болмай башлый. Шынын үшін яңақ сөзлер алынашу, калькалар, тәжімелер, яғни тұрдан бұрыл тәжімелер, әм башқалар, яғни тілдің ше болса да ешетірге тұршалар. Әмі шулай да, біз де башқа қалық, яғни шул руслар деп әйтегенде мәләнесінде қалған, халық, руслар ғана түгіл, онда башқа халықлар бар, әмі ең күшілісі рус дәулетінде руслар, һәм олар әйләнәсендә қалған бұлара, біздің тіл, мен татар тілі, әйтәлер, мәң ел әуәл болған татар тілінә бетіне айырылмай. Не үшін? Шынки, бірінші 500 уақытында ол бек өскен болса да бекініп өсмеген, әйкінші 100 ел уақытында арасында. Енді ол шол өпіне изоляция, шол консерва дейбіз енді көбірек шеттен рәк тұрмандыршынан. Міне шол өпіне әйтірге тілеген едем, қазір шолай әзірлеп әзірледік видео сізге Финляндия татарларын шет кешеп ұйықталар, һәм алдағы шол өпіне Польша, Литва татарларының. Яғни көрірсіз, Orman içindeki ilk etkilerimizi seçiyoruz.
Cemiyetin satın aldığı bu bina çok amaçlı olarak kullanılıyor. Yaz okulunda çocuklarla, okulda çocuklara eğitim gören aileler nöbetleşerek ilgileniyor. Helsinki'de 1948-1969 yılları arasında eğitim veren Türk İlkokulu kapanmış. Ülkenin değişik yerlerinde dağınık yaşayan ailelerin çocuklarına dil ve din bilgileri, milli kültür dersleri her sene düzenlenen yaz okulunda veriliyor. Yatılı olan bu okul, aynı zamanda çocukların birbirleriyle kaynaşmasına, arkadaşlık bağlarının güçlenmesine ve gelecekte de cemiyet içerisinde birlikte hareket etmesine. Tatar tele bölmeseler, babalar kamka kiralıyorlar.